Ia totoka voti na domodratou na Voqa kei na Bukalou ena sere Janueri 1972, ni sivi toka vei keda na 2 ena 10 na miniti ena Radio Fiji One na Domo i Viti. Ena gauna vakarautaki na Qoli Vakamatau. Ai sevu ni gauna me na mai qaravi tu kina na porokaramu vinaka oqo. Ka da vakavinavinaka tale ga vakalevu ena vuku ni veitokoni ni Sea Change Pacific, ka vakakina vei iratou na tabana ka ratou na vulagi tale tu ga kina ena yakavi edaidai na Fiji Locally Managed Marine Area, kei na Pacific Community se na SPC, kei iratou na tabana ni LMMA Network International. Ka vakakina na vakavinavinaka vakalevu ena veitokoni ni European Union, ka vaka tale ga kina na matanitu o Sweden, ka lako curumi iratou toka na Pacific European Union Marine Partnership Program. Ka da vakavinavinaka tale ga vakalevu vei iratou na tabana ni Oceans Five kei na Bloomberg Vibrant Ocean Initiative ena vuku ni veitokoni vinaka oqo. Ra me tevutai tu kina isevu ni gauna ni Qoli Vakamatau ena imatai ni macawa ena siga Vukelulu kei na ikatolu ni macawa ena kena siga Vukelulu, ena qaravi tu kina na porokaramu vinaka oqo. Ia, noda vulagi tiko, me vaka au sa vakamacalataki iratou oti, meu na liu mada yani vei noqu marama tau, Alumeci Nakeke, me na vakamacalataki ira tale mada. Vakabauta ni levu era se qai dola walesi tau mai, ka vakakina vei ira tale ga na wekada era duavata tale tu ga mai na nodratou Facebook page live ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka marama tau. Ni bula vinaka turaga tau. Vakadua tale na yacaqu o Alumeci Nakeke. Au veiqaravi tiko na soqosoqo na Sea Change. E dua na soqosoqo sega ni vakamatanitukutaki. Keitou, neitou tabana e uasivi na kena vakau na itukutuku ena gaunisala e rawarawa, me rawa tale ni matata na itukutuku e vakau tiko. Sa dina. Tiko tale ga oqo ena keda maliwa noqu turaga mataqali me na vakamacalataki ira mada. Na, sa yadra. Na yacaqu o Lisala Waqalala. Ena koro Vitawa. Mai na loma ni yasana o Ra. Au vakayadra vua na uraga na Unava'u. Au sa bula vinaka na uraga na Unava'u. Au yadra na uraga na Liuliu ni Bacacau Raviravi. O yau e dua na dauqoli. Au gole mai ena vuku ni kena mai vauci na sasaga ni program qo na Qoli Vakama'au. Au mai kina valeniwalesi siga vinaka nikua. Au vakabula tale ga i Kadavu, turaga Tavu, Timoci Rabiriki, na koro na Tokalau, sa yadra au vu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga naita. Vinaka, ni bula vakatilou saka tiko yani na noda veidelanivanua. Yacaqu saka o Alifereti Tawake, mai Daku, Naceva, Kadavu. Veiqaravi tiko ena matailawalawa na Locally Managed Marine Area Network. Koya saka beka oqo na isoqosoqo ni maroroi ni yaubula se ni qoliqoli, ka ra sema kina na veimatavuvale ni veisoqosoqo ni veimaroroi vaqo na veimatanitu na Pasifika. Viti, a wili kina na Fiji Locally Managed Marine Area Network. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Vei kemuni na wekada ni vakarorogo tu mai, vakabauta ni sa rairai matata oya. Na dolavi tale tu ga na talevoni ena yakavi edaidai ena 322 900 kei na 7732901. Ena liu tu mada yani vei marama tau. Rawa ni vakamacalataka mada na nomudou tabana kei na kena veiqaravi, ka vaka kina ena vuku ni sasaga ni veivakararamataki ni 4FJ campaign. Naka. Na 4FJ se na For Fiji campaign, e a tekivutaki ena 2014. Dina. Ka tavoci kina, ya ni na kena sagai me ra vakalevutaki tale na kawakawa vata kei na donu. Ia ni oqo e rua na ika da kila vinaka ni ra dau rawa ilavo kina vakalevu ira na dauqoli. Ka vakatalega kina na kena bibi ena noda kana se na keda magiti. O keda na iTaukei. Ka levu tale ga na vanua era dau biuta vakatikitiki me kedra o ira na nodra turaga na so na vanua e Viti. Ia, na campaign qo e a kerei kina o ira na lewe ni vanua, vei keda na lewe ni vanua, me da maroroya na ika e rua qo na gauna ga nodra vakasucu. Sa dina. Na gauna e matai ni kena tavoci na campaign qo, ena loma ga ni va na vula mai na June ki na vula September. Ia, na gauna sa keitou sa raici kina na veitokoni e mai caka vei keda na lewe ni vanua. Keitou raici kina ni, kila, E se tekivu ga vei ira na kaukauwa vata kei na donu. Na kalawa ka tarava, baleta ni levu tale ga era taroga vakacava ira na vo tale ni ika eso. Ia qo, na kalawa tarava qo me baleti ira na tale na vo tale ni ika, e. Ko era, ko e sega ni wili tiko ena matai ni gauna. Koya sa yacana kina na campaign qo, na qoli vakayalomatua. Se na kena vavalagi na fish smart. Sa dina. Eda na campaign qo ena gadrevi kina meda veiwaseitaka ka veitalanoataka na veika eda rawa ni cakava, se meda veitalanoataka vei ira tale ga na, me rawa ni da tutaka na kena rawa ni vakauqeti ira na tiko na noda veitikotiko, vaka kina vei ira na dauqoli, vei ira tale ga na volitaki ika, vata kei keda tale ga na dau volivoli, e. Meda veitalanoataka se meda tukunitaka na kena sasagataki me sautu tu ga na noda iqoliqoli ena gauna oqo kei na veigauna tale ga mai muri, e. Koya ko e vakayacora tiko na program, kena mai tavuci na program oqo, na qoli vakayalomatua, me rawa ni vakayacora tiko na veivarua na dua na vula. Sa dina. Na vakayagataki ena loma ni votavota oqo, ena FBC. Ia, vinaka vakalevu sara, marama tau, ena cava na vuna e sa laki vakabutei kina kina For Fiji Fish Smart. Mai na For Fiji campaign kei na Fish Smart. Vei ira na wekada ra varogo tu mai. Na cava na vuna sa laki vakabutei kina. Vakabauta ni sa rabailevu sara na nomudou veiqaravi. Io, ni baleta ni keitou raica ga mai na, ko na For Fiji, na 4FJ movement ya. Na gauna sa veitokoni mai kina na lewe ni vanua. Na kena maroroi na ika e rua oqo ena gauna nodra vakasucu. Ia, vakacava ira na vo tale ni ika eso. Ia, au raica mai Lau, ia qo ratou mai Fulaga, kila mai Fulaga. O ratou sega ni yaco ga i kea, o ratou sa tekivuna sara tu ga ira, me vaka na ika e rua oqo, na kanave vata kei na ose. Qo e rua na ika tale ga o ratou sa kila tu ga na gauna nodra vakasucu. Era sa maroroi tale tu ga ena gauna nodra vakasucu. Sa dina. O ratou sa nodratou sara ga o ratou. Na veika sa yaco tu ga na noda veikorokoro, e. Ena nodra sasagataka, kila, me rawa ni levu tu ga na kedra na veisiga ni mataka. Dina sara. Ia, koya oqo na kena maroroi na, ira na vo ni ika oqo, kila, me ra yacova dua na vatagedegede ni na kena lelevu, me rawa vei ira me ra vakawa tu ga, e. Me ra vakawa, dina. Io. Ni levu na gauna sa levu tu ga na kena qolivi tu mai na ika. Dina. Vakabauta ni levu tale ga na gauna era dau, na gauna sara ga ni nodra vakasucu, qai dau levu tu kina na kena qolivi. Vakabauta ni sa veitikina vinaka oya. Nodra vakararamataki na lewe ni vanua vei ira na tiko voli mai na noda veidelaniyavu ni yava vakaturaga. Na cakacaka ni gonedau. Vakabauta na veivakararamataki dou sa qarava tiko mai ena veikoro vakaviti. Sega ni o keitou ga. Sa dina. Kila na sasaga qo e keitou veivuke tu ga na, kila, vei iratou na tabana ni qoliqoli. E sega ni o keitou ga, o ratou na tabana ni qoliqoli sara ga, o ratou taura tu ga, o ratou liutaka tu ga qo. Vata kei keitou na veisoqosoqo tale eso, me vaka iratou na FLMMA, iratou na veisoqosoqo tale eso, sega ni vakamatanitutaki. Vata kei na matanitu tale ga, o ratou na iTaukei Affairs. E tu na ratou conservation officers, era veivuke tu na kena sasagataki tu qo, e. Vinaka vakalevu sara, marama tau, na cava na vuna era lailai tu ga mai kina na ika? Me vaka e liu e se dau katoa vakalevu ni ra dau gole na gonedau. Ni sa kaci na turaga me ra dau gole sa dua na ka na kena katoa vakavinaka. Ia na gauna oqo sa vaka e, na kila vinaka noqu turaga mataqali. Sa vaka e lailai mai. Ni ra gole wai sa vaka e sa takivi yaga na veika e lai rawati mai. Vinaka, kila ni keitou raica mai na dua na nodratou vakadidike, e dua na soqosoqo na yacadratou na Wildlife Conservation Society. Dina. Eratou na ratou, mai na nodratou vakadidike, e laurai kina ni i liu na 1980, e rawa ni dua ga kei na rua na aua sa rawa mai na ika ya, rawa ni kana mada ga kina na koro, ni da lako mai da veiwaseka na koro. Dina sara. Na gauna sa toso mai kina yabaki na tautauvata na 2000, yabaki 20, na 2000, eratou raica ni sa sega ni levu sara, sa rawa ga ni rauti ira ga na nodra dui matavuvale. Ia na gauna oqo, ira na dauqoli sa taura e 10 kei na 12 na aua. Kila me ra rawata mai e dua na, Ka dua na wiliwili ni ika vinaka me rawa ni ra kauta mai vale. Se ra lai volitaka beka. Kila na qai rawa ni vakamacala kina o noqu tau, o Lisala, io. Kena karua na tale ga na iyaragi ni qoli, e? Dina sara. E vakayagataki tiko na gauna qo, kila ni kena dau vinaka sara o Tawake, koya na qai rawa ni vakamacala kina, vakamatata vei keda. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, Alumeci Nakeke oya, na vakailesilesi e cake mai na Sea Change Community Outreach. Na vuku ni veivakararamataki e qarava toka ena gauna oqo. Ia, vei turaga mataqali, vakabauta ni sa rairai vakamacalataki oti ena yakavi nikua, ka vakauasivi Lisala Waqalala. Ra cavutu mai na koro Vitawa, Rakiraki mai Ra. Kemuni turaga mataqali, o ni gonedau ena nomuni koro vakaturaga mai Vitawa. E tekivu sara mada vakacava na nomuni sa lade mai kei na ituvatuva ni veivakararamataki oqo ni For Fiji Fish Smart? Naka, turaga mataqali. Au dua na dauqoli lailai ga mai, dina, mai na tikina mai na noqu koro Vitawa. Au a susu ena dua na vuvale dauqoli. Sa dina. Turaga noqu qase, na gauna ya se bera sara kina na idini cavu. Se bota lalai ga. Vakatai vakalevu na laca. E ragi ni nunu se sega soti sara ni koya sa tu na gauna nikua. Dina. Qo na qilivati ga na moto lalai ga, na wadra lalai, na iliuliu ni nunu lalai. Sa dina. Au muria voli mai na qase ya na gauna ni noqu tubu cake mai, 1970 vakacaca. Na nunu se sega sara ni lako vakayawa na vale ni nunu. Na ika se tu voleka ga bati ni baravi vei keitou na yasa vakarakiraki ya. Sa ni koro Vitawa kei na veiyanuyanu lalai toka i wai. Na yaco mai na gauna sa tekivu meu sa tovolea meu sa muria na qase. Au tekivu qoli ena bogi. Nunu bogi. Na qase qo se bera ni donumaka o koya na nunu bogi. O yau sa qai mai donumaka na nunu bogi ena 1980 vakacaca. Sa dina. Tekivu ni kena qaravi na nunu bogi se levu sara na ika. Ika lelevu. Ka dina taucoko ka vakadewataka o turaga o marama tau. Sega soti ni balavu na qoli, a rau na ika. Vakatautauvatatani kei na 1980 vakacaca ki na yabaki 2020 qo. E sa dredre sara kena lakovi na vanua ni qoli. Dina. E tiko na ika, kena lelevu ga sa sega ni yacovi sara na lelevu ni ika ena gauna ya. Au vakavinavinaka vakalevu ni curu mai na tabana qo na 4FJ, 2014. Sa dina. Au a donumaka na kena nanumi mai Tavoci na nodra vakatatabu eso me ra yalataka me ra kakua ni qoliva na donu kei na kaukauwa. Au imatai ni dau qoli i Viti. Au tucake meu tokona na kena vakatabui na kaukauwa kei na donu ga nodra vakaluveni. Dina. E yacova mai na loma ni yabaki rua sa oti. Au tokona tiko. Yacova noqu vakacuruma ena bose vakoro meu kerea na veitokoni ni koro. Kerea na veitokoni ni bose vakoro me vakaio na koro o Vitawa. Me tokona me ra maroroi na ika oqo na nodra vakaluveni. Vinaka vakalevu mataqali, sega ni dua na cakacaka rawarawa toka qori. Ena kena sagai me vakadewataki vei ira na lewe ni koro. Se vakaevei? Io. E sega ni cakacaka rawarawa. Ni levu na gauna ni qoli, e vakadewataki sara na bose vakoro. Kevaka o ni sega ni kauta mai na dauqoli na ika oqo, keimami na sega ni rawa ni volia. Sa dina. E sa mani nanumi kina me da sa cakacaka vakataucoko sara na lewe ni koro, keda kece, o ira na dauqoli, o ira na dauvovoli. E yaco sara loma ni veleti. Kerea ni maroroi wale ga na nodra vakaluveni. Koya au tokona kina na campaign ya. E yaco mai na gauna oqo sa mai curu tale na campaign oqo ko na Fish Smart oqo. Au baci tucake tale meu via tokona. Sa dina. E vinaka vakalevu mataqali mai na gauna ya, mai na 2014 me yacova tu mai na gauna oqo. Sa vakacava na nodra rai na lewe ni koro ena vuku ni nomuni curutaka yani ena bose vakoro mai na gauna oqo, a cava na nomuni rai me baleta na tikina ya? Vei ira na lewe ni koro kei na nodra sa ciqoma na itukutuku. Io, na imatai ni gauna kena curu yani na pledge ni kaukauwa kei na donu. O kila ni imatai ni gauna keimami a le 28 keimami a yalayala gauna ya. Sa dina. Oti ya sa qai tomani me sa curu tale mai so era veitokoni. E sa mani vakacurumi sara kina na bose vakoro na kena tovolei me vakatabutaki. E sega soti ni rawarawa. Dina sara. Taura toka vakamalua dua na gauna me qai matau vei keimami na dauqoli. Keimami raica na ika oqo me keimami vakatikitiki. Sa dina. Sega soti ni rawarawa. Vakabauta ni ika qo na kaukauwa na gauna eda nunani kina, rawa ni ra dro tale na kena veimataqali ika. Io. O koya rawa ni vanonovi keda tu ga mai. Sa vaka e mano tu o koya, e? Io. Ia, sa na sega tu ni rawarawa ni vei ira na dauqoli mai Vitawa, e? Vinaka vakalevu sara, mataqali. Me vaka ni o ni sa dau vei ira ivakadinadina bula ena vuku ni kena tokoni ni sasaga qo ni veivakararamataki. Na cava rawa ni nomuni itavi tale ki na yasana vakaturogorogo, vaka kina ena vanua o Viti, mo ni na veivakararamataki ka kacivaka yani vei ira na dauqoli era vakarorogo tiko mai? Na ka au kerea na veitokoni vei ira na dauqoli. Dina. Kevaka e sega ni lako vei na wasawasa, e sega ni qolivi mai na ka era tu mai wai. Ke baleta na sasaga levu e gadrevi na toso qo me tekivu sara vei keimami na dauqoli. Dina. Au sa kerei ira sara ga na neimami itokani dauqoli. Veimataqali walewale ni qoli cava ga o kena dau kina. Da tovolea meda sa vakamatautaka na nodra susugi, era maroroi na ika lalai. Sa tu rawa vakalawa na veika e vakarautaki baleta ni ira kece na ika ni kena taba ni matanitu, me taba ni qoliqoli. Dina. A vo wale ga na kena me matanataki. Dina sara. Matanataki me ra maroroi na ika sega ni dodonu me ra qolivi. Qolivi mai o ira ika sara lelevu. Sa dina. Vei keimami na dausiwa, ni sa raica na ika sega ni rauta, sega ni ganita me maroroi mai, me mai laukana. Ra solia dua na gauna vua, biuta tale i wai. Kemuni na noqu itokani daununu, ni sa raica na ika sega ni dodonu me maroroi mai, me mai laukana, ni solia dua na gauna vua. Sa dina. Vaka yani vei ira na dauqoli taucoko. O yau na gauna oqo, au sa tokona vakalevu na kena curu mai na, ni oti na cagilaba Winston. Dina sara. Oti na cagilaba Winston, dua na vakadidike e caka, qai laurai ni mavoa sara vakalevu na noda veicakau e Viti taucoko. Dina sara. E tarai ira sara ga vakalevu na vakacaca ni cakau, vakacaca ni cakau. E duri kina na sasaga ni matanitu me mai dabe so na cakau bula i wai. Ke rawa ni tovolei o keda na dauqoli me da gole yani na wai titobu, me da vulica na walewale ni qoli wai titobu. Me maroroi mada mai na noda veicakau kei na kena ika. Me ra bula tale mai, me ra susu tale mai, e? Dina sara. Mai na 2016, oti na vuli a caka mai vei keitou. Via oti varau cava na vuli na 2016, sa mai dabe rawa na FAD. Na vuli qai mai caka mai na vula o February, 2017. Sa dina. Mai na 2017, au sa tovolea meu sa kalawa yani na iwalewale ni qoli vou oqo. Na qoli ni FAD, cakau buli, e? Na dina. 2017 sa lili noqu yani qoli, noqu yani nunu vakabogi. Au sa cegu na nunu bogi. Sa dina. Au raica ni rawarawa sara, qoli rawarawa, e qoli vinaka, e ika lelevu e rawati kina. Me yacova tiko mai nikua, au sa qolivi tiko ga vakalevu na FAD. O ira na ika e taudaku ni cakau, e? Sa dina. Mani kere au via kerei ira na dauqoli. Kere da kalawa ina kalawa ni cakacaka ni veivuke ta, ra toso tu mai na veivakatorocaketaki ni matanitu, taudaku ni matanitu. Na kena tovolei me vakayagataki na iwalewale ni qoli vovou. Me ra maroroi na veika lalai, me ra susu tale mai na dela ni cakau. Vinaka vakalevu mataqali, sa na dua tale mada na noda cegu lekaleka. Ni bera ni da qai tomana tale tu ga na gauna vakarautaki na qoli vakamatau ena yakavi edaidai. O ni vakarorogo tu mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti ena gauna sa veimama na 2 ena yakavi ni Vukelulu edaidai. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena vuku ni porokaramu vakarautaki e sevu ni gauna me mai tavoci toka ena siga vinaka nikua, na gauna vakarautaki na qoli vakamatau. Eratou noda vulagi tiko kina o Alimeci Nakeke mai na tabana ni Sea Change Community Outreach. Ka vaka kina vei turaga mataqali Lisala Waqalala, e dua ivakadinadina ni sasaga yaga ni veivakararamataki ena vuku ni qoli vakamatau, kei Alfred Tawake, noqu turaga naita, mai na Fiji Locally Managed Marine Area Network International. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu ni ratou noda vulagi tiko ena yakavi nidai. Turaga naita, Alfred Tawake, ena vuku sara ga ni nomuni tabana, rawa ni o ni veivakararamataki mada kina ena vuku ni sasaga yaga dou sasaga sara tiko kina ena gauna oqo, kei na e rawa beka vei ira na lewe ni vanua me ra duavata mai ena vuku ni sasaga ni veivakararamataki ni Four Fiji Fish Smart. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu turaga naita. Au na kerea meu vakayavutaka na noqu isau ni taro meu na lesu tale mada ki na nona italanoa o Tau, e. Italanoa e vakaraitaka tiko turaga Tau, e sa vakatakilakila tiko ni noda iqoliqoli sa drava. Sa drava. Sa drava tiko mai. Na mata ilawalawa eda sa veiwekani saka tiko kina oqo na FLMMA se na Fiji Locally Managed Marine Area Network. Sa veiqaravi tiko mai ena loma ni 20, 25 na yabaki sa. Sa dina. Ena kena tovolei me da vakararamataki ena kena vakacokotaki na noda iqoliqoli. Vakacokotaki na noda iqoliqoli, eda rawa tale ga ni da raica eso na iwalewale era a dau cakava tu ga na noda qase. Meda vakavuya, vakabulabulataka me rawa ni na taucoko kina na kena vakacokotaki na noda iqoliqoli. Ka sema kece tiko ki na ulutaga ni qoli vakamatau, e. Ena gauna saka oqo, me yacova mai oqo, sa 470 na koro e Viti era sa vakaitavi tiko ena sasaga oqo. Na dina. Ia, sa dua na iwiliwili levu. Sivia toka na veimama ni koro era tiko e baravi ena noda Viti. Sa dina. Io, e se sega ni taucoko. Kila na program oqo e veibolei tiko vei keda. Dina sara. Na veikorokoro ena noda Viti raraba ke rawa ni da veitauriligataka, da solevutaka na kena vakacokotaki na noda iqoliqoli. Sa tu na ivakadinadina ni na rawa ni vakacokotaki tale na noda iqoliqoli. Dua na tikina, turaga naita, e dua na vosa ka rawa ni nodra iyau tu ira noda qase e liu na sosolevaki. Nodra qarava vata e dua na ka me rawa ni vakavotukana, basika kina veika vinaka. Se vakaevei? Sa dina, au kila na sa i, kila sa isau ni taro. Se na isau ni lomatarotaro ni noda tekivu oqo lako yani liu, na solesolevaki. Dina sara. Eda sa rawata, eda sa cakava ena so na ka. E rawa tale ga ni da cakava ena kena vakacokotaki na noda, kena vakabulabulataki na vakasama ni qoli vakamatau. Dina sara. Vinaka vakalevu sara, turaga naita, ena vuku ni nomudou tabana, ena vuku ni kena qaravi tiko na veivakararamataki. Au vakabauta ena nomudou yadrava tiko na kena taqomaki maroroi tiko na veiqoliqoli eso, se na noda iyaubula. Rawa ni o ni vakamacala mada ena vuku ni tikina. Na veiwalewale soti e qaravi, e wili kina na vakatatabu. Vakatatabu. E wili kina na kena vakalailaitaki na qoli sara ga. Na kena wili kina na kena laurai eso na iwalewale ni qoli ka vakacaca vakalevu. Sa dina. Na kena, na noda veiqoliqoli me vakalailaitaki. Na kena isoqoni kece tu ga qo, turaga naita, ni tukuni ni drava sa levu na noda gagadre ka lailai ka berabera na nodra vakatubu kawa. Dina sara. Na ika kei na iyaubula. Sa rau sega ni veirauti. Rauti, dina sara. Ia na vakanananu ko sa veiqaravi sa tu kina na isoqosoqo oqo, na veiwalewale kece ni mamaroroi. Wili kina na kena, na noda laki kauta ga mai na lelevu ni ika. Era rawa ni, era sa matua. Dina sara. Na wili kina na nodra rokovi tale ga na gauna ni nodra vakasucu na ika, mera bau vakasucu ena galala. Sa dina sara. O keda, na keda vakatamata se vakayagotaka beka na vakasama ni nodra vakasucu na ika. Qo na gauna era tiko kina na maternity unit. Dina sara. Se era tiko na vanua ni vakasucu. Eda na sega ni lomarawarawa kevaka eda lai vakasosataki ira. Sosataki ira, e vaya tale ga ya na gauna era vakasucu kina. Se na gauna ni nodra kumukumuni vata na ika, e. E rawa ni ra, da solia ga na gauna ya, na gauna mera cakava kina na cakacaka ni vakatubu kawa. Dina sara. Ena galala. Vakabauta ya e dua na ki levu se na usutu levu ni kena tovolei me vakalesui tale na noda iqoliqoli kei na kena sautu se na qoli vakamatau. Vinaka vakalevu sara na turaga naita. Vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai, sa dola tiko na talevoni kevaka e tiko nomuni vakatataro ena 3220999 kei na 7732901. Levu era sa vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Sa dua na ka na nodra sa vakatudaliga tiko mai ena totoka na nomudou vakamacala. Ena vuku ni veivakararamataki levu, au vakabauta ni sega ni rawarawa na itavi dou sa qarava tiko oqo. E tiko kina na bolebole era bolei kina vakalevu, dou bolei tale ga kina vakalevu o kemudou ena vuku ni cakacaka ni veivakararamataki. Ia, marama naita, ni da vei, se marama tau, ni da veitalanoa ena vuku ni qoliqoli se na noda wasawasa, e? Ni da veitalanoa ena vuku ni tikina oya, e dusi keda tiko ga. Noda iqoliqoli se noda iwasawasa e tukuni iko, e tukuni au, e tukuni keda. Rawa mada na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, ena veisala cava eso, se na iwali cava e dou sa tuvatuvaka tiko kina na nomudou tabana. Na ka, vei keitou, na veigaunisala eso me kila me rawa ni vakadewataki kina na itukutuku. Ena kena vakayagataki na retio, na retio yaloyalo, vaka kina na niusiveva, na kena sagai me vakadewataki na itukutuku. Vaka tale kina na social media, se na koya sa levu vei keda sa vakayagataka tu na gauna oqo, kila na keda na veikorokoro. Eda sa dau Facebook tale ga, e. Ya tale ga e dua na gaunisala keitou vakayagataka me rawa ni vakadewataki yani na kena itukutuku, ka vaka tale kina vei iratou na neitou lawalawa eso se ratou na neitou partners. Na veisoqosoqo tale eso vaka kina vakamatanitu. Vaka tale kina vei ira na veisoqosoqo sega ni vakamatanitutaki. Dina. Baleta ni o ira dau lako tale ga vakalevu na veikorokoro. Me ra vunautaka tale ga se me ra vakadewataka na itukutuku oqo. Ka vosi tale ga na gauna vaqo ni kacivaki na retio, vei ira na vakarorogo mai ke rawa ni ra veiwasei mai. Baleta oqo keitou, na ka keitou gadreva tiko me da veitalanoa. Sa dina. Me da veitalanoataka na ka eda rawa ni cakava. Na veitalanoataka na cava na leqa e yaco tiko. Se cava na kena iwali rawa ni da biuta mai se da veiwaseitaka me rawa ni yaco kina na noda tiko sautu se na kena vakacokotaki tale mai na noda veicakau. Vinaka vakalevu sara marama tau, dua na wekada sa toka na nomuni talevoni kadua. Ni sa bula vinaka, na Domo i Viti ena wase ni gauna tiko ni qoli vakamatau. Ni bula vinaka saka. Ia, bula vinaka Ratu Alex, ni dou bula vinaka. Na neimami vula dokai. Ni na vuku saka ni qoliqoli vakamatau, e. Ni sa tarai keimami kece tiko mai qo yanuyanu na nona dau. Tu ga mai qo ena matasawa, ena veitasawa, e. Era vakalaiseni kece tiko, era rau tiko, e, na dua na taro vei iratou mai. Baleta e vuqa era lako tu mai qo, e, sa ra voleka sara ga ni yacova mai na matasawa ni neimami qoliqoli. Dua o koya ga na taro ya kemuni Ratu Alex. Vinaka vakalevu sara na taro tiko mai. Turaga naita. Vinaka, au na veivuke ga na sau ni taro ni o ira kece era qoli tiko ena gauna oqo e dodonu meda na vakalaiseni tiko. Dina. Kevaka e sega na nomu laiseni, ya sa matai tiko ni vakaraitaki ni o sa sega tiko ni muria na lawa. Ni muria, dina. Ya sa beka tauvu na kena itekivu, matai, kevaka e tiko na nona laiseni, io, e vakalaiseni vei. Ya beka na taro muria ni na tarogi kina. Baleta na kena iwalewale se na nodra sa soli tiko yani, au na kerea me na qai na tarogi ga kina na tou na tabana ni qoliqoli, na vakabauta na tabana macawa beka mai qo. Ena rawa ni na qai ratou kerei beka na me ratou mai tiko, e. Me ratou na tara toka ga na tabana ni matanitu, na lawa ni matanitu, e tara na laiseni. Na ka ga au rawa ni vakaraitaka ni koya sa beka ya, ni kevaka sa era qoli tiko ena noda veimatavura se matasawa, ka sega tiko nodra laiseni, ena me bale e sega ni dodonu me ra tiko i kea. Dina. Sa ra sega tiko ni, sa ra qoli butako tiko qori. Vinaka vakalevu, vakabauta ni sa rairai saumi beka na nona vakatataro na wekada ya. Vinaka vakalevu sara. Ia, Na vuku tu ga ni kena tomani tale tu na veitalanoa, turaga kei na marama, dola tu na talevoni ena 3229077 kei na 7732901. Ena vuku ni veivakararamataki ni gauna vakarautaki qo ni qoli vakamatau ena yakavi nidai. Cavuti na vakavinavinaka vei turaga mataqali. Vei turaga mataqali Lisala. Cavuti na vakavinavinaka ena nomuni ivakamacala toka ena yakavi nidai. Ni o ni vakamacala tiko turaga mataqali, lelevu era vakarorogo tu mai. Era na dau qoli, era sa na kaya toka vaqo. Sa, era vakacava me na tarovi keimami kina? Se tarovi keimami ena vuku ni, o kila na draki veisau e sa dau curuma, kei na kena liwavi kina tiko na mate qo na COVID-19. Levu era sa ra vakacegu ena cakacaka. Levu era sa vakalaitaki ena yavu na cakacaka, ka ra sa gole levu yani na iqoliqoli me rawa kina na bula ena loma ni vuvale. Qai muri na kena lai volitaki me rawa mada ga kina na kana ena loma ni vuvale, me rawa ni tevuki ena ibe ni kana, se na teveli ni kana. Rawa ni dua mada na nomuni vosa ni veivakadeitaki vei ira ena bibi ni nodra raici tiko yani, sega wale ga ni raici ira, me raici tiko yani na nodra veisiga ni mataka kei na veika me vakarautaki tiko me baleti ira na nodra kawa na veisiga ni mataka. Vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu na yakavi nidai ena vuku ni ra na noqu itokani dauqoli kece sara e Viti. Dina. Na loma ni yasana o Ra kei na veiyasana tale eso ena veiyasai Viti. E ka dina taucoko na kena sega ni rawarawa meda goleva na walewale ni veisau e gadrevi qo. Dina. E dau levu na gauna sa matau tu ga vei keda na walewale ni qoli da cakava. Da lewa tu ga na levu ni ika da via qoliva, da lewa tu ga na levu ni ika da via kauta mai ki vale. Ena gagadre tiko qo, era na itokani wale era sasaga e mai caka tiko kina na dabe na yakavi nidai. Me rokovi wale ga na gauna nodra vakaluveni. Era laivi mada mai o ira na ka lalai me ra bula levu tale ga, me ra vakaluveni tale ga, me ra vakawa tale ga mai muri. Sa dina. Ia, na walewale ni qoli vovou sa tu ena gauna nikua, sa toro cake sara na ivakatagedegede ni walewale vovou ni qoli. Na veiyaya ni nunu, na veiyaya ni siwa, vaka kina na lawa, na qoli lawa. E sega ni tarovi, e sega ni vakatabui na qoli. Au na noqu kekere wale ga vei keimami na, vei kemuni na noqu itokani dauqoli. Kere da tovolea meda maroroya tale ga na gagadre toka me ra bau lelevu mai na ika. Me ra qai qolivi na kena ivakatagedegede, ivakatarai vakalawa. Dina sara. Vinaka vakalevu sara, turaga mataqali, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai. Vakabauta ni taro ya lelevu era sa na vakatataro tale tu ga kina na yakavi nikua, e. Ena veika me biu ena loma ni vuvale. Vakabauta ni levu era sa cegu na cakacaka. Turaga ni taro ni vakuria na tikina. Vinaka, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni taro. Au via wasea ga eso na vakadidike taumada tautaura rawa tiko ni oti qo na COVID-19. Vata kei na oti na cagilaba qo na, ko qai oti ga qo, Harold, e. Na nodra rai, qo na vakadidike qo e tara mai Kadavu, Beqa, na vanua tara yani na cagilaba ya. Na ka e keitou raica rawa ni na nodra rai na dauqoli. Ni veivuke sara vakalevu na mamaroroi era sa cakava oti tiko mai. Sa dina. Se na walewale ni qoli vakamatau era sa cakava tiko mai. Baleta na gauna qai yaco kina na mate, era sa vakila na sautu. Na levu na ka era dau rogo italanoataka tu ga, a dau yaco tu na yabaki sa oti. Sa ra raica na ika bula dina ni tabu tiko, mai na nodatou baravi mada mai Kadavu, qai 2, 3 ga na miniti ni o lako tiko na waqa o sa raica ni ra sa tubu. Vaka kina na veivanua tale eso, e. Au kila na kena, na ka ga au via vakadeitaka tiko ni na qoli vakamatau e rawa ni wili vaka safety net. Dina. Ena vakarautaki keda ni na gauna e yaco mai kina na leqa. Dina. Vaka meda vakavakarau, e tiki ni noda vakavakarautaki keda ni bera ni yaco mai na leqa. Koya sa beka ya na. Vinaka vakalevu turaga ni taro, dua na wekada sa toka na mua ni talevoni kadua. Ni bula vinaka, na Domo i Viti ena gauna vakarautaki ni qoli vakamatau. Ia ni sa bula vinaka. Ia ni bula, nomuni vakatataro. Ia ni bula vinaka. Dua na kerekere, rawa ni o ni vakalailaitaka na nomuni walesi me rawa ni rogo vinaka mai na nomuni vakamacala. So, Ia, mai na nomuni taro. Taro baleta na vuru, sa tara tiko se sa tabu tiko. Vinaka, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai. Turaga naita? Vinaka, na noqu kila kece me baleta na nodatou lawa ni qoliqoli, se tabu tiko na gauna qo na vonu. Ya sa beka ga na isau ni taro lekaleka. Ia, vinaka vakalevu turaga naita, vakabauta na taro ena vuku tu ga ni dou sa lako vata yani qo na gauna ni soqo ni Siga ni Sucu, e. Levu era sa na vakatataro tu ena vuku ni tikina ya. Vakabauta ni sa rairai sobu beka na nona vakatataro na wekada oya. Ia ni sa bula vinaka, vakabauta ni levu era sa ra qiriqiri tu mai qo. Nomuni vakatataro ena vuku ni porokaramu vakarautaki na qoli vakamatau. Ia ni bula vinaka. Rawa beka ni o ni vakalailaitaka nomuni walesi me rawa ni makare toka mai na nomuni vakamacala. Au vakavinavinaka vakalevu ena nomuni porokaramu qo. Au ga ni youth ni vanua. Kila ni matata vinaka vei turaga mataqali qori, o mataqali o Tawake, ni a mai tekivu beka i ke na cakacaka qori. Keitou na neitou baravi qo e youth ni vanua. Ni tekivu ni ke na cakacaka qori mai rawa kina vakatatabu. Ni keitou vakatatabu. Era qoli vabutako mai lako mai Suva, mai na veisotela veikorokoro era voleka vei keitou ni vanua. Ka vaka kina o ira na kai qi era qoli wavoki na neitou yasayasa. E dua na noqu vakatataro, e vakacava na nomu bogi, e vakatarai tu na nomu bogi se e vakatabui tu na nomu bogi na gauna edaidai? Vinaka vakalevu sara na nomuni vakatataro, turaga naita. Vinaka, ni bula vinaka turaga mataqali, ni bula vinaka. Au ena vuku saka beka ga ni qoli butako, au vakila tiko, au sa rogoca tiko, sa vakadinadinataka tiko ni tubu cake tiko ena gauna oqo. Dela. Io, ya na, e sa tiki tale tu ga ni bolebole ena gauna oqo. Dela. Ni ra sa vakasaqaqara vakalevu sara me rawa ni na sotavi kina na gagadre ena veivale. Me baleta na kena iwali ni qoli butako, au vakabauta tiko ni dua tiko ga, kevaka ga era sega ni vakalaiseni, e sega ni dodonu me ra qoli tiko na nodatou veibaravi. Dela. Keda tou yadrava tiko. Kena ikarua sa beka ga baleta na nunu bogi, e tara tiko na nunu bogi, io, ena vakatatabu ga ni gauna e tiko beka qo mai na 11 ki na 4, e. Au kila e rawa tu beka na nunu bogi ena taudaku ni gauna ya. Sa dela. Koya sa beka ga ya na ka au rawa ni veiwasei kina, me baleta na nomuni taro mataqali. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Vakabauta ni levu era sa qiri toka mai ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka ena gauna vakarautaki ni qoli vakamatau, nomuni vakatataro. Ia, bula vinaka Jo. E dua tiko ga na taro. Oqo i Kadavu, e? Turaga ni koro i Jiniva, dau yakavi vaqo. Keimami sa raica na boto e vica na faiba ni ra dau takoso tiko mai Suva qo, ra mai nubutako wavoki mai Kadavu qo. Me sa bale ga ni kida tiko na mataka sa ra gutugutu wale tale. E donu tiko beka ga ya se vakacava beka na kena isau drau sauma mai na turaga. Vinaka, vinaka sara vakalevu, turaga naita. Se marama tau. Ia, vinaka, bula vinaka na turaga. Au vakabauta ni bolebole tiko, au sa rogoca saka tiko tale ga na leqa e yaco tiko, e. Kevaka era sega ni vakalaiseni, E sega ga ni dodonu me ra qoli. Veitalia sara na gauna, vanua cava era lako kina. Sa dina. Beka na kena isau au rawa ni vakaraitaka kina. O tiko na vakanuinui tale ga ni na rawa ni na yadravi, ia na gauna oqo, tou sa na saga toka mada ga na yasana tou rawa ni cakava, tou yadrava mai na nodatou yasana. Me ra vakalailaitaki kina na nodra qoli. E dua na kena ivakatakilakila ya, kevaka era sa sega ni vakalaiseni, ia sa rawa ni ra vakaraitaki vei ira ni sega ni dodonu me ra qoli tiko ena nodatou yasana ni qoliqoli. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Ia, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai, da vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni vakatataro tiko mai. E sevu ni gauna me qaravi kina na gauna vakarautaki ni qoli vakamatau ena wase ni gauna oqo, ena rua kei na tolu. Vei marama tau Alumeci. Ena vuku tiko ga ni tuvatuva e dau sasaga tiko kina oqo na Fiji Fish Mart. Vei kemudou, na cava dou vinakata vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tu mai me ra cakava, se bera na tuvatuva kina, se bera na goleva ena vuku ni sasaga ni veivakararamataki oqo? Na kila ni na ka ga e vinakati me vakayacori sa koya na noda muria na lawa, e. Dina. Kila ni sa tu na lawa ni matanitu. Keda meda muria, da sa kila vinaka na iyaragi ni qoli e dodonu me vakayagataki. Kei na iyaragi ni qoli e sega ni dodonu me vakayagataki. Me vaka na sa vosa kina na noqu turaga tau ya. Na kena nanunu vakabogi. Meda qarauna ga na noda vakayagataka tu na noda iqoliqoli, e. Baleta me rawa ni tu ga na keda na veisiga ni mataka. Sega ni ika ga na qari, na veika tale eda dau sasalu mai na sasalu ni waitui. Meda raica tiko, meda kauta tiko mai na kena ivakarau donu, meda qolivi ira kina. Kila ni dua na ka bibi qo na kena kau ga mai na ka lelevu, biuti ira tiko na ka lalai me ra rawa ni tubu, me ra rawa ni vakawa, me levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Ka vaka tale ga kina na kena yadravi tiko na gauna era vakasucu kina na ika. Vaka tale ga kina na gauna qo kila ni sa levu na noda gagadre. Tu na noda tale ga na noda itavi, na noda vanua. Na veika kece ya eda saga tiko, kila, meda lai qoli yani me rawa ni sotava tiko na veigagadre qori. Gagadre, dina. Ia meda nanuma tiko na, kevaka da sa na sivia tiko na ka, veika eda vakayacora tiko, sa na sega ni solia na galala vei ira na ika vata kei ira na sasalu eso me rawa ni ra vakawa tiko. Dina. Na ka ga meda nanuma tiko na veisiga ni mataka. Dina sara. E sega ni kua ga, da nanuma tale tiko ga na noda veisiga ni mataka. Na veika kece ga da sotava tiko na gauna qo, na ika da kania tiko me rawa tale ga vei ira na luveda, na makubuda, na veisiga ni mataka me ra na rawa tale ga vei ira me ra na tovolea. Ka koya gona ya, na kila ni sa tiko na so na sasaga me vaka na ka sa tukuna oti o Tawake, na kena na tu na vakatatabo eso, kila ni na veika kece qo eda lewa tiko ga keda na, Dina. Na lewe ni vanua, na itaukei ni qoliqoli, na veika eda rawa ni cakava me rawa ni tiko ga na keda, se na me tiko ga, me na da na kana tiko ga, da na bula tale tiko ga kina ira na noda kawa na veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara, marama tau, e dua na sala ni veitaratara vakabauta ni sa isevu ni gauna oqo e qaravi kina. Sa tobu keitou ko se gauna. Dua na nomudou naba ni talevoni, nomudou valenivolavola, se so era sema tu beka na ivolamata se na Facebook page. Rawa ni o ni vakamacala mada kina vei ira. Vinaka. Na neitou naba ni talevoni na 3313151. 3313151. Kevaka ni tiko na Facebook, e rawa ni o ni lako kina na Facebook page na www.facebook.com, na yacana tiko na 4FJ Movement. Na 4, na va, FJ Movement. Ena vunei tiko kina na, ni vinakata na nomuni vakatataro, ni taro mai kina. Ni inbox ga mai se keitou na rawa ni sauma nomuni taro se cava ni. Dina sara. Nomudou valenivolavola? Neitou valenivolavola e tiko na 10 Tower Street. Ia, na vanua ga e tiko na Fiji Club. Kena yasana matau e dau tiko na valenivolavola ni ni vuli, koya da dau, io, tabana ni vuli. Koya da dau, i liu da dau lako tiko kina, kila, na tabana na, ko ratou dau qarava tiko na ka ni veitarogi, na exam. Io. Io. Ni kea na kedrau maliwa, ni na rai tu ga ni vaqo sa raica ni volai tu mai na Sea Change. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, marama tau. Turaga naita, dua na itukutuku ni veigadrevi vakalekaleka sara vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Kei na nomudou naba ni talevoni kei na nomudou valenivolavola. Sa vinaka, au sa vakatilou saka na veivuvale vanua na noda Viti. Sa veisureti sa tale tu ga meda sa mai duavata na ilakolako ni solesolevaki na qoli vakamatau. Dina. Na tekivu sara na noda veivuvale vanua, bose vanua kei na bose vakoro. Sa ra tiko saka na kena vakailesilesi, keimami sa tu vakarau me keimami soli vakasala. Dina. Kei na veika o ri ni rawa ni cakava me ni na tekivutaka kina ena ilakolako oqo, se vakavinakataki kina na nomuni. Ra vakarorogo tale tu ga mai kina na qase ni lotu. Ra veitokoni ni lotu, naita. Na ka au kila na sa oka kece saka tu beka ya ena nodatou na vanua. Bibi tiko saka na nodra itavi na lotu ena kena vakararamataki tiko na bula vakayalo. Kei na noda sasagataki keda meda lako ki na bula sautu. Vinaka. Ena noqu iotioti saka ga ni kau via vakaraitaka, au via vakaraitaka vei keda e rawa ni da gole mai na dravuisiga se na drava ni noda qoliqoli ki na bula sautu. Sa vakadinadinataka e vica na noda koro e Viti. E rawa ni da cakava vakamatanitu se na vanua kece o Viti. Vinaka vakalevu. Nomudou naba ni talevoni? Tou naba saka ni talevoni na 33751. Vaivolavola tiko ga ena 41 Mukta Ben Place e Vatuwaqa. Tiko kina na valenivolavola ni qarava i Viti na Fiji Locally Managed Marine Area Network. Vinaka vakalevu. E vinaka vakalevu sara. Nodatou vulagi ya, turaga naita Alifereti Tawake, na vakailesilesi cake ni Fiji Locally Managed Marine Area Network, kei Alumeci Nakeke mai na Sea Change Community Outreach, ka vaka kina vei turaga mataqali Lisa Lawaqalala, e dua ivakadinadina ni saga ga ni veivakararamataki ena vuku ni qoli vakamatau e sevu tiko ni gauna, e qaravi kina oya ena siga vinaka nikua, Vukelulu na ika-25 ni siga. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ena veitokoni ni Sea Change Pacific, vaka kina na LMMA Network International, na Pacific Community se SPC, na Fiji Locally Managed Marine Area Network, kei na veitokoni sara tiko ni European Union, kei na matanitu Sweden, kei na Pacific European Union Marine Partnership Program, kei na Oceans 5, kei na Bloomberg Vibrant Ocean Initiative, ena vuku ni veitokoni, ena vuku ni sasaga yaga, ena vuku ni kena mai tavoci tiko na gauna vakarautaki ni qoli vakamatau se na For Fiji Fish Smart campaign. Me yacova tale na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina ena gauna vakarautaki qo na qoli vakamatau. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.